Kardom Pini Adap Abirta thanbang nili merinahan sepi non arju ikha Birta ang tonpen. Bokajan Police Station kaparlo hanjang langso towar kok thom kachitok along ningkan truck kebra pho areng ke saraphan scooty pen patong tekang phirajok areng ahu sonanglo. Areng ke so abang phu hemai hanse arong amikar maiso hanse asopo khoi hanse pusi pang thekpon. Lapen alang lipan tebok terai ke thek dunlong atum si alang lipan Bokajan CHC along an palipon lo. Bokajan Police Station kaparlo hanjang langso tower kokthom kachitok along ningkan truck kebra pho areng ke sar aphan scooty pen patong tekang phirajok areng ahu sonanglo. Areng ke so abang phu hemai hanse arong amikar maiso hanse asopo khoi hanse pusi pang thekpon. Alang lipan tebok terai atum thek dunlong si sekelangji aphan Bokajan CHC along si ponlo. Kepatong abang phu amen laki Abhijit de Zuvihe Colony Dimapur Nagaland pusi pang thekpon. Kepatong a scooty registration number laki NL07 R7276 pusi pang thekpon. Jutang henlo KRJ Lamet henlo KRJ thepu ATPNC Ingdeng inkoiraner kep Nilip Karbi jutang ahawar risunim sorongaji Wopong teron chokihola LP school along pedopon. Jutang henlo K araji Lamet henlo K ache thepu ATP GN pen Katalondun Prenipai inkoira pli arni Ingdeng inkoiraner kep rong aji along Chetongdun KCS pi amai phu Chandra Singh Crow Dun mai phu hun sing be lapen klembang phu atum. Wopong teron chokihola LP school pathu aklam along Katalon pon riso nimso rong aje mati Jonel Karbi Youth Festival Nilip Jonel Festival mati Nilip jutang hawar amai phu Sures tiso alang lihin pen lama ingthur ponsi rong aje ingpu ponlo. Lapen kaduk kawe krener kep aterang atum angbong kachepati padupon. Ingdeng inkoiraner kep Jonel Karbi Youth Festival Dipu manja KCS Zone pen chepatir pi ponsi Taralangso Karbi People Hall salong ta talon pon. Labangso along pache tondun si open prize money 10 km run Assam Master Games Association lapen Karbi Anglong Masters Games Association atum marathon ke kat kaching bai padopon. Patumi ada porphai troksira achiti malom dong mukak KCS amai phu tarun taro ahin pen lama ingthur ponsi arnisi apharman dong mukak rasinja aklam along teke langjun KCS zone pen chepatir pi pon rong aje alir alon pen ingthur pon lapen chikimo asai pachun pon abari mai phu ahin pen lokimo ingpu pon kicheng si amai phu teke langjun KCS zonal committee kamsing ingti ahin pen patumi labangso rong aje katalon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron Observer Dilipson Be Dong Mukak Municipal Board Chairman Biren Singh Teron lapen kaprek man ke do atum chetong dun lapen bidor sing tiso ahin pen kepaklang pon jambuli alir Karbi Anglong Autonomous Council EM Lumsing Teron ahin pen ingpu pon. Laso kangpo ahut EM Lumsing Teron kache chakpon atengki laso ajambuli alir ki chek pen kirang chot kalilo. Muning aningkan pen ke kithir thip sikim rang pon pupusi lam chak pikang lapen aphi ate rang krisir kep atum nang chitong don pen ason chepate pon. Pini Abirta ke lapuan sekang ton iklok arnike me kardom.